Parmi bann kiksoz ki pou vinn avek zot aster, se zot konportman. E mo oule zot pran li par lord Allah, pa kom enn mankman de zot. Pa enn mankman sa. Fode pa zot panse enn mankman la, hein? Li normal sa. Dan lavi, nou tou inn pas ladan. Seki ete, seki kan, on va dire sa laz ki zot ete la, ladolesan, pran zot kouma dir zanfan. Kouma zot gagn li? Si dime papa dir, "Ma kit twa lekol," kit mwa lekol, ki to gagne? Mo pran bis, mo pran lekol. Pourtan zot mem, 3 an de sela, si paran pa vinn sers zot lekol, zot boude, zot rant lakaz, wi, non? Me la, la, mo dir li vinn sers mwa lekol, mo bann kamarad pou dir, "Te, to papa ankor vinn sers twa?" Se sa laz kot zot pa oule ki nou azir avek zot kouma enn zanfan. Li normal sa. Lakoz sa ki ena kiksoz ki zot trouv zot ena bann reaksion. Parski zot pa aksepte sa. Le sousi, se ki kan pa pe azir avek mwa kouma enn zanfan, se ki bann dimoun ki deal avek mwa, zot pa kapav deal mwa kouma enn adilt, enn gran dimoun. Donk, mo trouv mwa tom dan enn fose aster, wi, non? Mo tom dan enn faz. Pa pran mwa kouma enn zanfan, me to pa enn gran dimoun si selman. To pa enn gran dimoun. La ki mo tom omilie, samem ki vinn ladolesan la, la. Aster pou zot personelman, ki kiksoz ki fatig zot? Zot gete, zot vinn la, ki fer? Misie Dawlat inn dir nou vini. Wi. Tanto zot pou al leson la, ki fer pou al leson? Mo feb dan size la, be, mo pa pran leson. Ok, ki bi zot pas Form 3, grad 9? Ki bi zot fer si? Bann-la dir bizin al lekol. Zot konpran ki'nn ariv nou la? Se sa laz la ki, ofet, nou pa kone ki direksion nou pe ale la, nou. San ki nou rann nou kont, nou oblize ena enn kikenn lao nou pou gid nou. Swa li nou paran, swa enn gran frer, swa enn profeser. Le moman, ler ki nou donn le refi avek sa dimoun ki rod bon pou nou la, lamem ki nou al gafe antan ki enn adolesan. Donk, se bann kiksoz ki nou bizin tire sa. Aksepte sa laz la, mo bizin enn kikenn ki pou montre mwa lesemin. Pa krwar zot pou kapav debrouy par zot mem. Li normal sa. Pou zot konpran dan ki sitiasion, faz lavi zot ete, se ki zot pou trouv ena enn kontradiksion dan lavi de toulezour, dan nou ledikasion, dan nou bann relasion sosial, vedir avek vwazin, avek bann kamarad, avek bann dimoun dan masjid, avek sivil, vedir bann drwa antan ki enn sitwayin, mo viv dan enn pei. Mo trouv sa pa rantre la. Mo explik zot li. Kisannla parmi zot anvi sorti? Lev lame. Nou trouv sa? Ena pa anvi ekoute la. Me selman li kone li pa gagn drwa so. Zot pa lib. Zot pa lib. Zot kondane pou res kot zot paran, wi, non? Kan paran dir non, dimans to pa pou sorti. Boude kouma zot boude, zot oblize res lakaz, wi, non? Zot pa lib. Aksepte li koumsa. Le sousi ladan se kwa? Se ki dan bann kiksoz ki devlop nou, ena restriksion. Dan bann kiksoz ki pa devlop nou, kouma mo'nn amenn kom lexanp, lor bann kiksoz sexiel, fode ou get mwa. Mwa master. Pa riye dan mo gos. Kan zot riy pou nanye, kan ariv moman pou riye, tou riye inn fini. Akoz zot pa riy pou nanye? Lerla pou ariv enn moman kot bizin riye, zot pou plore zot, parski tou zot riye inn fini. Zot inn gaspiy li dan lavi. Pa riy moman ki pa bizin riye. Ok? Donk, letan nou gete azordi lor portab, lor ninport ki rezo ki zot rantre, get bann paz ki mo like, get kan mo rant lor TikTok, get, get, get. Tou bizin enn relasion avek sex, wi, non? Mo, kouma terib ladan, mwa. Sa bann kiksoz la ki zot pe fer fas la, inn anbet mwa, par fer mwa krwar ki, ofet, to'nn fini konpran sa faz lavi la, to kapav santi twa lib ladan. E inn anbet mwa, inn fer mwa krwar ki to paran, to profeser, to gran frer, pa oule to dibien, zot pe met restriksion lor twa. Se a zot de pran leswa aster. Se a zot de fer leswa. Eski vreman sa ki pe donn mwa liberte laba la, laba ki mo ti bizin sa liberte la? Oubien pe amenn mwa ver mo destriksion sa? Eski sa bann ki pe met restriksion lor mwa la, vreman zot oule mo ditor sa, oubien se le mwayin pou mo grandi ki zot met sa bann restriksion la? Sa ki zot bizin reflesi la. Zot kone, li pa ni stil spoon feeding la, hein? Vedir mo vini, mo met dan zot labous la. Zot bizin koumans reflesi. Ki bon, ki pa bon, a ki bann ki mo fer alantour.